Chifukwa zenizeni, tili ndi anthu m'matchalichi, tili ndi anthu mu mpingo, tili ndi anthu m'milaga mwathumu amene adangogwira udindo, adangogwira leadership position, koma zachipulumutso alinazo kutali. Ndi anthu amene iwowo za Yesu salabadira. Zimene amazilabadira malamulo, kusunga malamulo, kusunga malamulo, kusunga malamulo, osamadya maungu. Tchalichi chino sichilola anthu odya maungu. Tchalichi chino sitiloleza anthu odya mphonda. Tchalichi chino sitiloleza anthu odya mtedza wokazinga. Tchalichi chino sitilola anthu odya mapira. Tchalichi chino wonse wodya nzama achoke, sitilola anthu odya nzama muno. Yatani nzama? Zikapweteka mmimba sizawo, zikapweteka mmimba simavutowa, muchite kuwaletsa. Ati kuti anthu achita phokoso awo ngachipembedzo, anthu achita phokoso awa ndi akuluakulu kumpingo, sana Sunday sukulu awawa, sayufa awawa, sapurezitimu awawa, achita phokoso apawa. Mzanga, tamvetserani, ndi akuluakulu achipembedzo amene sakuzitsata bwino za Yesu. Iwowa chimene akuchidziwa, sabata, sabata, waso sabata, wosalemekeza Mulungu amene sachokera kwa Mulungu amene angakuchiritsa iweyo tsiku la sabata. Amakuchiritsa ngati ndani? Sadziwa masiku 6 Baibulo limati uzigwira ntchito zako zonse ndi kuzimaliza, tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la Yehova. Waswa bwanji sabata la Yehova? Ngochokera kwa Yehova amene ngwadziwanda, ngochokera kwa Satana, sochokera kwa Mulungu. Ena pomwepo achilungamo, akuluakulu amangweru, amangweru, akadakhala wochimwa munthu amene zizindikiro zazikulu za mphamvu zotere zikadachitika kodi? Tophunzira chani? Akondedwa, osamawopa anthu, tiziopa Mulungu, tizichita chilungamo, tizichita choonadi. Fo nthawi zinatu nkumantangwanika nugwira malamulo, utangwanika nugwira malamulo, akutangwanika kusamalira malamulo, kutangwanika malamulo kumapolisha, kwatengera kiwi, kwatengera brashi, kwa shaina shaina malamulo: usaphe, usabe, usachite chigololo, usanamizire nzako, uzilemekeza atate wako ndi amako, uzikumbukira tsiku la sabata likhale lopatulika, masiku 6 uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la Yehova Mulungu wako, usagwire ntchito ene iliyonse, iwe wekha kapena mwana wako wamamuna kapena mwana wako wamkazi kapena mulendo wako amene ali mudzi mwako kapena nyama zako kapena bulu wako, zisagwire ntchito zimenezi. Mwina mkungombwandira malamulo, kwambwandira malamulo sabata ndi sabata, kumawerenga malamulo 10 a Mulungu, koma nni wake malamuloyu osansamala, mwini sabatayu osansamala. Sisi alimbana ndi Yesu, nkhani yozizira, palinso nkhaniso pamene mmalo moti alemekeze Mulungu, mmalo moti akweze dzina la Yehova, mmalo moti akweze dzina la Yehova, kumtamanda, kumkweza, kumyamika: tikuyamikani Yehova Mulungu wakumwamba wolenga dziko lonse lapansi, tikuyamikani chifukwa cha miracle mwatichitira pakati pathu. Mnyamata wathu amene adabadwa wosaona lero wachiritsidwa. Tikuyamikani Ambuye, tikuyamikani Yehova Mulungu wokoma mtima ndi wabwino, mwatichitira chokoma pakati pathu, mulandire ulemu. Ayi, ayi, koma phokoso. Wokondedwa, kuopsa kwa chipembedzo, kuopsa kwangogwira chipembedzo, mumakhuta makani, mumakhuta mwana, mumakhala anthu aphokoso. Ndi unene atupa chizindikiro chakuti anthu wanga chipembedzo a Yesu adankana, mphamvu ya chipembedzo adayikana. Ali maonekedwe chabe achipembedzo, zovala za chipembedzo, mayendedwe achipembedzo, malankhulidwe achipembedzo. Chizindikiro china nkuchuluka kwa makani, anthu osatsutsika. Kakaka kakaka pa zinthu zimene sichipulumutso. O, kumalimbana ndi zinthu zimene sizili chipulumutso, kumalimbana ndi zinthu zimene sizili chipulumutso, kakaka pa zinthu. Malamulo adangogwira chimpingo, akuyenda ndi chimpingo, sakuyenda ndi Yesu, sakuyenda ndi Mulungu. Ali mu mpingo, ali phe, angodya fodya wawo chingambwe, ali phe, angochita zoyipa zawo, ali phe. Koma akafika pa nkhani ya malamulo, ngati kuti iwowa amasunga malamulo, ngati kuti iwowa amatsatira malamulo. Sis, pali nkhani apa, ndimalizatu lero. Pali nkhani apa yomalimbana ndi mnyamatayu wakuchiritsa ndani, wakuchiritsa bwanji tsiku la sabata? Ameneyu sachokera kwa Mulungu chifukwa sasunga sabata. Pali nkhani apa, pali nkhani, pali nkhani. Ndanena dzulo kuti Yesu amaona kufunikira kopulumutsa m'bale, amaona kufunikira kwa deliverance ya m'bale. Yesu samaona sabatayi, amaona munthu amene adabadwa wosaona, wakhungu chikhalire, ndipo amafuna amthandize, ndipo amafuna amasulidwe, ndipo amafuna achiritsidwe. Sakadadikira Yesu ayi kuti poti lero mpa sabata uyu asachiritsidwe. Ndipo ndinanena dzulo kuti ntchito adachita Yesu tsiku la sabata, ntchito yachifundo, ndi ntchito yachifundo. Ndinanena dzulo kuti Yesu sadapite kumsika kuli Zulu ukaoda tomato, ukagula maabichi, sadapite ku Bembeke Turn-off ukagula mbatatesi, sadapite kwa Agenda kumsika kukasenza matumba anyemba. Yesu sadapite ku Lunzu tsiku la sabata ukagulitsa mabelo adzovala. Yesu sadapite ku nyanja kwa Kuchemakanjira, ku Senga Bay, ku Monkey Bay, ku Mpyupyu kukagula nsomba, kukawedza nsomba tsiku la sabata. Aa, adachita ntchito yachifundo. Mwauma mtima bwanji? Mwauma mtima bwanji? Nanena tsiku loyamba, lachiwiri, anthu aulumali samasamalidwa tere zimenezi, samawerengedwa tere zimenezi. Amangoona kuti Yesu wachiritsa munthu wochimwa basi. Munthu wochimwa uyu anafunika adzikhala muchimo mwake, mukhungu lakelo, munthu wochimwa, wochimwa ameneyu. Anda okondedwa, ndikuti mawu a Mulungu akuti tsiku limene adachiritsali Ambuye lili tsiku la sabata, otilembera atero. Tsono tikumaliza ndi kunena kuti tidziopa Mulungu, osati wanthu wanu. Achulukirenji anthu pa dziko osasamala za Mulungu, onyoza Mulungu, osapembedza moona Mulungu, omasamala zinthu za ku dziko, omasamala kumaopa malamulo. Chochita apatu nkuopa lamulo, omaopa malamulo m'malo momopa Mulungu, omalemekeza lamulo m'malo molemekeza mwini malamuloyo. Opposite. Ndiye adamuyitana mnyamata uja amfunse. Tamva mmene adafotokozera: anapaka, analavula malovu pansi, anakanda thope, anandipaka m'maso, anandiuza ndikasambe mthamanda la Siloamu. Ndakasamba ndipo ndachiritsidwa. Ndine mukundionani, mukundidziwa inu nonsenu, mdali wakhungu, ndipo nkoyamba inu kundiona ndi maso openya, nkoyamba ndapenya chifukwa Yesu wandichitira zimenezi. Ndime 17. Pamenepo aneneranso kwa wosaonayo, "Iwe unenanji za iye, popeza anakutsekulira maso ako?" Koma iye anati, "Ali mneneri." He is a prophet. Haleluya! Mneneri Yesu wochita zodabwitsa, mneneri Yesu wochita zozizwa. Chozizwa chachitika, chodabwitsa chachitika, anthu sakuzimvetsetsa. Kuyambira azinzake sakuzimvetsetsa, anyamata anzake, kubwera akuluakulu achipembedzo sakuzimvetsetsa, kumankangana mpakana kufika pogawanikana. Ena akuti Yesu sachokera kwa Mulungu, ena akuti ngati sachokera kwa Mulungu akadachita kodi zozizwa zotere? Ali munthu wochimwa. Yafika pachimake nkhani, yafika pachimake nkhani. Yesu wochita zozizwa, Yesu wochita zodabwitsa, adachiritsa mnyamata amene adabadwa wakhungu chibadwireni. Wachiritsidwa, anthu sakumvetsetsa, Afarisi sakumvetsetsa. Ndime 18: Chifukwa chake Ayuda sanakhulupirira za iye kuti anali wosaona napenya, kufikira kumene kuti adayitana atate wake ndi amayi wake awopenyayo. Afuna umboni wina, sakumvetsetsa. Akuluakulu, Mulungu akachita chinthu chake champhamvu, Mulungu akachita chinthu chake chodabwitsa, anthu samamvetsetsa. Aa, samazimvetsetsa, samazimvetsetsa. Sizi kodi sizi? Ndani angakane? Ndani angatsutse? Ndani angakane? Mulungu akachita chinthu chake ku dziko, dziko lapansi silimvetsetsa, anthu a dziko lapansi samvetsetsa. Sizi, sadamumvetsetse. Next step, akuyitanitsa makolo ake: "Tabwerani mudzakambe za mwana wanu." Ndiye makolo adabwera, akuafunsa.